selamat pagi kepada Miss Pulo dan rekan-rekan sekalian. Sebelum saya memulakan pembentangan, nama saya Dewi Caskeri, RCB 2311111138. Jadi ini adalah tajuk action research ya, ataupun kajian tindakan, yaitu using role play to help common student distinguish between the use of prefix noun and code in Kadazan Dusun language. Oke, ini adalah pengenalan dan latar belakang kajian. Jadi kajian ini saya jalankan di SMK Matupang Jaya Ranau, dan tempo masa kajian ini adalah 4 minggu dalam pertengahan tahun, dan dalam kelas tersebut ada 25 orang tingkatan 1 dan 13 tahun, 11 lelaki dan 14 perempuan. Jadi ini adalah konteks linguistik, yaitu murid menggunakan BKD sebagai bahasa kedua, bahasa warisan, namun mempunyai tahap kecakapan yang sangat rendah, sebab mereka selalu menggunakan bahasa Melayu dalam kehidupan seharian, jadi menyebabkan mereka sukar untuk menggunakan bahasa dusun dalam sehari. Oke, ini adalah penyataan masalah. 85% murid menggunakan bahasa Melayu. Kenapa saya katakan begitu? Sebab 15% itu saya dapati mereka sering menggunakan perkataan bahasa dusun di rumah. Yang saya nampak, mereka apabila bergaul dengan rekan mereka, mereka menggunakan bahasa dusun. Jadi 85% ini adalah murid yang selalu menggunakan bahasa Melayu ketika di kelas ataupun di luar kelas. Yang kedua ialah suka membina ayat dalam BKD. Jadi dalam beberapa masa kajian tersebut saya mendapati hampir ke semua murid tersebut mempunyai kesukaran dalam membina ayat dalam BKD ataupun mentranslate bahasa Melayu kepada bahasa BKD. Dan ketiga ialah fungsi morfologi yang berbeza. Seperti yang tajuk kita tadi, no dan ko ini adalah mempunyai dua fungsi yang berbeza. Yang no ini ialah satu perkataan awalan yang membawa maksud dia sudah berlalu ataupun masa yang sudah terjadi. Dan ko pula adalah penggunaan awalan yang secara tidak sengaja. Seperti ayat yang selalu saya gunakan untuk penerangan di dalam kelas ialah koboli dan noboli. Oke, seterusnya ini adalah persoalan kajian, yaitu bagaimanakah aktiviti main peranan ataupun role play dapat meningkatkan keupayaan tingkatan 1 untuk membedakan awalan no dan ko dalam kelas bahasa Kadazan Dusun. Jadi ini adalah rangka teori, ada terdapat 3. Yang pertama ialah transisi kognitif, yaitu Jane Fried. Murid yang berumur 13 tahun berada dalam fase peralihan ataupun peringkat operasi konkret. Jadi mereka mempunyai pemikiran secara abstrak karena melibatkan niat dan keadaan minda, bukannya objek fisikal. Jadi kedua ialah perspektif neuroscience, yaitu Dumontel 2014, Rostal Frontal Cortex RTFC, yaitu murid awal remaja belum matang sepenuhnya. Jadi mereka memerlukan perancang fisikal dan sosial seperti simulasi ataupun boleh dinampak secara fisikal untuk memudahkan mereka memahami sesuatu benda. Dan seterusnya ialah teori konstruktivisme, yaitu pembelajaran bermakna berlaku apabila murid
dan persekitaran. Jadi persekitaran dan interaksi juga membantu mereka dalam memahami sesuatu perkara. Nah, ini adalah pelan tindakan yang saya jalankan selama 4 minggu. Yang pertama ialah perancang ataupun penulisan skrip dan pembezaan so and co. Jadi minggu pertama saya menjalankan, saya beri perkenalan secara umum, no dan ko dulu. Lepas itu saya akan beri mereka latihan. Jadi latihan yang pertama itu saya dapat dan saya akan buat satu perbandingan antara hasil awal dan hasil akhir yang saya jalankan. Jadi minggu kedua dan ketiga ini adalah latihan dan laporan. Jadi latihan ini dalam bentuk objektif yang murid boleh pilih ko dan no, penggunaan awalan yang mana yang betul. Dan laporan pula ini lebih kepada sesuatu perkara yang menggunakan awalan no dan ko, seperti no ko kito. Jadi mereka akan buat ayat daripada no kito itu kepada satu situasi dan satu skrip supaya mereka boleh lakukan di dalam kelas. Dan laporan tersebut ada 5 menit lah. Minggu keempat ini adalah minggu terakhir daripada kajian saya, yaitu saya akan membuat refleksi ataupun makro balas kepada rekan sebaya. Jadi saya sepanjang 3 minggu tersebut, ini adalah minggu terakhir untuk saya mengidentifikasi ataupun mencari perubahan murid, yang dimana murid yang sukar untuk membezakan awalan tersebut dan mereka boleh sedikit-sedikit untuk mengetahuinya. Dan dalam masa aktiviti tersebut kami juga melakukan penilaian bersama, yang dimana murid dan guru itu sendiri akan memperbetulkan penggunaan no dan ko dalam masa yang sama. Jadi semasa dalam persembahan ataupun melakukan, habis saja laporan tersebut, kami akan perbetulkan penggunaan ayat yang sesuai. Kamu maksudnya kamu dan mentor kamu? Saya sendiri. Kamu sendiri dan murid itulah. Oke, ini adalah kaidah pengumpulan data. Yang pertama adalah refleksi murid. Jadi saya akan memilih beberapa murid untuk mengukur peningkatan prestasi mereka dalam pembelajaran setiap 4 minggu tersebut. Jadi kedua ialah pemeriksaan dan pemerhatian. Ini adalah hasil kerja mereka yang mereka tunjukkan semasa aktiviti 4 minggu tersebut. Jadi saya nampak beberapa perubahan lah di sana. Yang ketiga ialah kemampuan berstruktur dan soft listening. Jadi ini saya memilih 2 murid secara rawat. Jadi saya tidak kira dia pandai tidak, tapi saya pilih yang agak setengah, dia paham tidak. Jadi soal selidik ini juga mempunyai skala 5 mata, yaitu 5 Likert. Ini adalah dapatan kajian peningkatan prestasi akademik secara positif. Jadi ini adalah saya buat kesimpulan selama 4 minggu. Ini adalah skor yang minggu pertama yang saya dapat ialah 42,4%. Dan selepas ini adalah saya minggu keempat, saya mendapatkan hasil kerja mereka dalam minggu terakhir itulah. Jadi peningkatan bersih adalah 34,4%. Jadi peningkatan yang sungguh tinggi lah di situ. Oke,
Oke, seterusnya ini adalah temubual yang saya jalankan. Saya pilih dua murid, yaitu satu perempuan dan satu lelaki. Jadi yang lelaki ini adalah temubual secara keseluruhan lah yang saya dapat. Jadi dia menganggap no dan go ini adalah benda yang sama, tanpa kaitan hubungan. Ini adalah sebelum saya menerangkan. Selepas itu ini adalah dia mengalami kebimbangan tinggi semasa bertutur spontan, lebih gemar belajar melalui nota bertulis karena memberi ruang untuk merancang dan memperbetulkan struktur ayat secara selamat. Jadi ini adalah saya beri dia soalan, apakah kamu yakin selepas ini setelah mengetahui imbuhan no dan go dalam percakapan seharian? Jadi inilah dia balas. Dia bilang dia lebih selesa membuat bercakap melalui nota yang sudah dia sediakan. Dan responden kedua pula ialah dia mengalami keliruan awal yang sama, namun sangat berkembang dalam simulasi fisikal, yaitu role play tadi yang kerja kumpulan dalam laporan. Jadi di sini dia memberi skala 4/5 dalam mengetahui perbezaan no dan go itu. Dia bagi 4/5. Lepas itu dia juga memperanan ini berjaya menurunkan tapis afektif dan membolehkan penggunaan awalan secara bersahaja apabila diuji dengan situasi pecah di ruang beliau spontan menjawab natagagang opunoko gitu do galas no pak. Jadi perkataan yang no di sini adalah awalan no okito. Ini adalah dapatan kajian. Ini adalah keputusan terakhir ataupun minggu keempat latihan yang saya jalankan. Ini adalah secara objektif E dan B, yaitu no dan go, dan membedakan antara dua. Dan ini adalah dapatan kajian daripada skrip yang mereka laporkan. Ini adalah soalan temu bual yang saya jalankan, yaitu ada 3 bahagian. Yang pertama ialah prestasi semasa role play. Yang kedua adalah aplikasi dalam situasi sebenar. Dan ketiga ialah refleksi diri. Jadi ini adalah beberapa soalan dalam temu bual yang saya jalankan 2 murid tersebut. Ini dia punya yang skrip lawanan itu. Iya, 0 sama 2 saja. Lepas itu ini yang pembinaan. Ini jangan buat sendiri kan? Ya, saya bagi satu situasi. Segera buat satu skrip dan tema. Situasi dia terbuka umum global. Oke, kesimpulan daripada kajian ini menimbulkan ataupun memperlihatkan peningkatan yang positif karena dapat dilihat daripada murid-murid tersebut, mereka dapat membedakan antara no dan go di dalam kelas. Seiring yang guru saya masuk, saya akan mengulang-ulangnya kembali, jadi mereka dapat mengetahui lah. Jadi kesimpulan kajian ini ialah mengubah identity profesional seorang guru yang bergantung kepada pengajaran tertulis. Jadi guru boleh mengubahkan ataupun memperbaharui cara
pengajaran yang lebih efektif. Ini adalah rujukan yang saya gunakan. Sekian dan terima kasih.